Masiqale ke ngoku. Bayakwazi ukumamela beve izandi ezenzekayo phakathi kwegama ezenziwa ngantoni? Ngamalungu. Baphinde behle bakwazi ukumamela beve isandi esenziwa ngunobumba ngamnye, andithi? Saphinda sangena ke ngoku apho sijonge khona ke ngoku unobumba, simfundisise kakuhle. Kwenzeka ntoni ke ngoku? Siqala ke ngoku sithini? Sitshatise. Siyadibanisa ke ngoku. Utshatisa kuthetha into yokuba, umzekelo, qala siyayazi into yokuba ngus lona, andithi? Ngu-a lona, ne? Sifuna uthini ke ngoku? Sifuna uhlanganisa. Simbize yedwa us, usaya pha ku-a. Ngus no-a. Ngus no-a. Tyhini, badibene. Benze bani ke ngoku? Benze usa. Siyahlanganisa ke ngoku. Baphinde bakwazi into yoba ha-a, us angaphinda ahambe azimele abe ngus, no-a ahambe azimele abe ngu-a. Loo nto ithetha ntoni ke ngoku? Siyohlula. Mandiphinde ndibuyele nditheni? Ndithe siyahlanganisa, siphinde sithini? Sohlule. Xa sihlanganisile kuvakala esinye isandi esingusa. Xa sohlule avakele yedwa us, avakele yedwa ua. So yinto kufuneke bayiqondile leyo. Baqonde into yoba okay, siyakwazi uthatha esinye isikhamiso. Masijonge bani lona ngu-i. Nanku ke ngoku us. Masihlanganise ke ngoku. Sihlanganisa us uya ku-i, asondele us aye ku-i. Sithini ke ngoku xa sibiza? Sithi si. Sithini? Si. Siphinde sikwazi ke ngoku uba siphinde sibaqhawule. Siyohlula ke ngoku. Sithi us, wa, us wahamba, u-i wahamba, us wahamba. So ibalulekile ke loo nto into yokuba bakwazi ukuhlanganisa baphinde bohlule oonobumba aba, babave into yoba benza eziphi na izandi. Iva ke, kubalulekile into yokuba abantwana bayazi into yokuba igama lenziwa ngamalungu. Amalungu enziwa ngoonobumba enza ntoni? Izandi. Baphinde bayazi into yokuba oonobumba aba benza izandi benza ntoni? Amalungu. Amalungu enze ntoni? Enze igama. Ima ke ndikubonise. Masithathe nali igama lethu, usana. Funeke bayazi ke ngoku into yoba usana yintoni? Igama. Andithi? Masihlule ke ngoku siye emalungwini. Enza ntoni? Usana. Sithathe sithi u sa na. Yintoni ke ngoku lena? Amalungu. Amalungu aphinde enziwe yintoni? Ngoonobumba. Masijonge ke. U thathe eli sa wenziwa ngubani? Ngu s no a. Una wenziwa ntoni? Wenziwa ngu n no a. Masisondeze, masimsondeze kancinci, uyaqonda? Sizombona into yoba usuka phi, uza apha. Lena ntoni? Ngoonobumba. Kubalulekile ke into yoba bathini? Baqale bazi into yoba igama lenziwa ngamalungu. Amalungu enziwa ngoonobumba abanezandi. Baphinde bayazi into yoba oonobumba aba banezandi bayakwazi ukwenza amalungu. Amalungu enze ntoni? Amagama. Sibuyela phi ke ngoku? Kokwakuhlanganisa. Sihlanganise siphinde sohlule. Masiqaphele ke into yokuba oku kuhlanganisa kwenzeka kuzo zonke ezi ndawo. Masiqale apha ezantsi. Kuqala kwenzeke phi? Apha koonobumba. Apho oonobumba bahlanganayo benze ntoni? Amalungu. Kuphinde kwenzeke oku kuhlanganisa apho amalungu ke ngoku ahlanganayo enze ntoni? Igama usana. Okokuqala, le nto yenzeka phaa kwaGrade 1. Ndiyaqinisekisa into yokuba eyokuqala into bayakwazi ukuva bamamele izandi ezenzekayo apha egameni. Ndibize igama baliqhwabele ngokwamalungu. Mangaphi amalungu owavayo phayana? Usana. Benza ntoni ke ngoku? Bayamamela into yokuba mangaphi na amalungu akhoyo. Bandichazele ke ngoku into yoba okay, ndenze amalungu amangaphi na xa bemamele egameni. Wakhe wayiva into yoba uthi xa ugqithe eziklasini ufumanisa into yoba kukho ingoma uba abantwana bayacula into babebibobu, batshatisile ke ngoku, andithi bahlanganisile, kodwa lalelilolu sasesisosu. Into endlela ke ngoku endiyenza ngayo ke mna ke, kuba kaloku kubalulekile into yokuba bangahlali ngalaa ndlela sebecula ngoku, abayijonganga noyijonga into yokuba okay, lo sa wenziwa ngubani nabani. Andithi ndenza ntoni ke ngoku mna? Njengoba inguba ne d b bo bu, andithi ba siqale apha ba be bi bo bu. Masimeni ke ngoku, kuba kaloku ngoku ndifuna ujonga into yoba niyayazi na le nto nithetha ngayo. Masisuse ke ngoku. Buze ke mna ke, bani lo? Masikhumbule into yokuba sihlanganise bani? Ngubani lo? Bo. Bo. Kunyanzelekile into yokuba abantwana bakwazi ukuqonda into yokuba kuhlangane bani nabani, zenza bani na. Bakwazi ukubona ngaphandle kokuba uba babe becula laa ngoma kababebibobu. Bakwazi naxa sendiphakamiseleni. Ndithi ke ngoku xa sendiqale ndenza ke ngoku namanye amaqabane, ndiwaqube ke ngoku. Umzekelo, lena mhlawumbi izawuba ngube, lena ibe ngusa, enye ibe ngula. Funeke ngoku nawo bakwazi uwohlula into yoba okay, ngula, ngusa, ngumi, njalo njalo. Ibalulekile ke loo nto leyo, kuba kaloku siyayazi laa nto kwakuthiwa kunkqaya mos, andithi akufunekanga ke ngoku bankqaye into yoba ithini na le nto. So soloko sihamba ngalo mgcu uyi-one, funeke khe siphinde simane sijonga into yokuba okay, ingaba uyayazi na le nto uthetha ngayo okanye soyicula ibe yingoma. Masikhumbule ke besitheni, besithe andithi sijonga ntoni? Amalungu. Kodwa ke ndiye ndiqinisekise into yokuba njengoba ililungu nje uba eli, funeke sikhumbule into yoba eli lungu belenziwe ngoonobumba ababini. Umzekelo, ndivise ndithathe ke ngoku mna isikere ndisike ndithi a, ndiyohlula ke ngoku. Sazi into yokuba uba ebenziwe ngubani, besihlanganise u b no a, zenza bani? U ba. Mandixelele ngendlela abayonwabelayo apho senza khona umdlalo. Kubakho ke ngoku umphathi wezikhamiso. Hayi ke umphathi wezikhamiso ke yiboss, kuba kaloku lo omnye lo uzawuxhomekeka kumphathi wezikhamiso. Omnye wenzani ke ngoku? Uphethe ntoni? Amaqabane. Siyalithanda idayisi ke phaa eklasini yam. Uzawuthi lo weqabane adlale idayisi, abone uba okay, sijonge ke. Oh, ngu-2. 1, 2, ngu-L. Funeke ambize ke ngoku athini? Athi L, L. Okay. Funeke ke ngoku umphathi lo wezikhamiso ajonga, ndithi usaphethe lona wamaqabane. Umphathi wezikhamiso ke yena ke hayi ke kuthanda yena into yoba uzawujikeleza athini na, athi dibanisa ke. Funeke adibanise u-L wakhe ne nabani? No I. Aqale athi L, aphinde athi I, usithi hlanganisa ke athi li, li, kuze ke ngoku omnye njalo njalo. Ungayenza ke lo mdlalo ngeqela elincinci, bayathanda nozithathela bazidlalele, bafike bejula ke. Ndiyaqinisekisa into yoba noko ndizama ukwenza ke ngoku la mavili am abe liqela nyana kancinci, bakwazi ukuzidlalela bezihlelele bebodwa. Mamela ke, le game yam andiyenzi ngoonobumba abanye kuphela, ndiyagqitha ndiye koonombini. Apho ndibhala ke ngoku onombini. Xa senza ke ngoku ngonombini ndenza ntoni? Hayi ke iba ingathi into eba ngathi yi-competition, funeke kubekho iqela noba bathathu aba bajonge apha. Kubekho ke ngoku lo mphathi ozawuba lapha ozawujonga izikhamiso zam. Bajikeleze ke ngoku koonombini, bahlale ke ngoku kuloo nombini. Funeke bathini? Badibanise ke ngoku nantoni? Nesikhamiso. Babize unombini, babize isikhamiso, baphinde ke ngoku bahlanganise.